Good. Right. Sit down. So, Lipa. Eight. Bail. Four. Lipa. Κάτλα λέει κορεμάστε. Ουί! Α! Ουί! Χαίρετε, μάζε φιότητεν. Βουά! Φλότ μάρ! Τι είπε τέρτα φλότ, Θεόκορ. Α! Κλάμπαν της όλο χίτη. Πάτνε ράκρανες. Σιεστάνες είδα. Πάτνα. Έσιαν χέτνα. Geðveikt veður. Geðveikt veður. Tilbúin. Húi. Þú voru að grípa. Já. Flott. Fönda aftur. Þetta. Tilbúin. Læsilegt. Aftur. Þetta meginn. Þetta hérna. Þetta búinn. Búir að grípa hann. Búir að grípa hann með vinninum. Gríft hann. Hopp. Já, dugleg. Huleg. Grípan. Já, veit á fullu. Fulla. Grípa. Glæsileg. Ja, hvortu. Grípa. Já, flott. Grípa. Glæsileg. Grípa. Nei, hvortu að grípa. Ok, þetta að sækja hann. Sækja hann. Sækja. Já, takk hann. Kottu með hann. Kottu með hann. Kottu með hann. Kottu með hann. Herru, sjórinn bara svona fýll líka. Alveg sléttur og fýll. Næstu því. Ha. Herla, nú sumar að koma hjá okkur. Ha. Perla, loksins. Úss. Loksins kemur sumarinn. Þú grípa hann. Það ekki að grípa hann. Herra, ég að fara að vinna. Takk hann. Hey, hann er eitt bátur. Uno One Speed Arás.